I co, Dolly? Masz richtig Spaß z Vincentiganem? Muszę iść nazad do chałupy. Kaj ci się uwijo. Przeca to lubisz. Vince, puszczaj. Ja już dawno temu powinnaś być w doma. Coś tako wartko. Wiesz, co do cia czuję. Znoż mojego fadra, bo on mi tego nie wyboczy. Muszę być w doma przed nim. Ja się go nie boję. Ino mi powiedz, jak podniesie na ciebie ręka. Zaopiekuję się tobą. Przestań, Vince. Przestań. Vince, daj pokój ty, Freli. No, pójdź sam, dziołcha. Dej się pokój, przeca ty się złożarty. Puszczać. Cartwright dawno się o to prosił. Dajcie go tukaj, jak się tak prosi. Przestańcie. Nie chcę problemów. Jo mogę dali. Dolly, zaczekaj. Chcesz, co by szeryf zaczął się interesować naszymi sprawami? Igroż z ogniem. To cera szeryfa. I co z tego? Lubię ryzyko. Opanuj się. Szeryf wytropi nos jak wir głowieczka. Podobno tak jest. Ale nic mnie to nie obchodzi. Bonanza po śląsku. Występują dzikie zwierzęta. To nie moja sprawa, jo ino jest twoim kamratem, ale zawsze zadowolsz się z nieodpowiednimi karlusami. A odpowiedni to taki, którego polecą wielkie Cartwrighty? Wiesz, że nie to miałeś na myśli. Vince Degan to ino problemy. Dom się rada. A co jest z nim nie tak? To łożyrok i chachar. My go wyciepli z Panderozy za kradzież. Nie skreślą chopa przez jeden błąd. Dobre, Dolly. Zapomnimy o tym. Nie chcę się z tobą hajać. Ja też nie. Może Vince nie jest ideałem, ale jest dla mnie dobry. Jo jest samotno. Ojciec nie wypuszcza mnie z doma. Jest szeryfem i widział wiele nieszczęść. Chcecie przed nimi uchronić. Ty byś mnie nie skrzywdził, pra? Ale to jo nie jest ciebie godno, ja? Jo tego nie powiedział. Nie musiałeś. Już w budzie, ty i twoja familia uważaliście się za lepszych od innych. Nieprawda. Dobre, Cartwright. Czego tutaj chcesz? Odprowadziłeś Dolly ze sklepu. Z jakiego sklepu? Godołek, żebyś siedziała w chałupie. Po czemu się tak nerwujecie? Nie będziesz mi godał, co mam robić z moją familią. Pitej stąd i czym się jak najdali od mojej cery. Znamy się wiele lat, sama niech zdecyduje. Ona nie jest od podejmowania decyzji. I no jo, do dom. Musisz coś przyswoić do tego twojego łba. Ona ma siedzieć w doma. Jak się z kimś spotko, to dostanie szmary. Czym się łodni z daleka. Joe, zrób co fater korzom. Pyrsk, Dolly. Zrobiła co cza.
Strzyłach ci nawet jakla. Robiłaś całki dzień, ja? Prawie. Jeżeś bardziej robotno niż matka. Łona szła na potańcówkę, jak ino żech się obrócił. Musimy o tym godać? O czym tukaj godać? Hop się tukaj wyprówożyły, a jego baba uciekł z innym. Jeżek zmęczono. Nie obrócę się, jak do ciebie godą. Nie możesz mnie zamykać jak w hereście. Poszłach ino do sklepu z Vincem i przyszłaś nazad z Cartwrightem. Jeżeś jak matka. Jeden hop to za mało. Łona pitła przez ciebie. I o też tak zrobię. Nie chcę tego. Jo chcę cię chronić. Twoja matka wierzyła hopom. Jeżeś tako samo. Jeżeś tak samo gryfno. I nie dom ci uciec z pierwszym lepszym. Nie uciekłach ino poszłach do sklepu. Z hopem. Ja spotykam się z poroma, bo żech jest do niczego, jak matka. To żeś chciał usłyszeć? Ojciec, mamy dziś naprawić ogrodzenie? A co, nie chce ci się robić? Hos chce lotać za wilkami. W wąwozie są ich ślady. To na pewno wilki? Ja, kojoty nie łajżą tak wysoko. Do tego ślady są większe. Słyszałek, że to mogą być wilki. Ale chciałbym któregoś dorwać. Jak ślejzą i będą czuły głód, to będziemy mieli problem. One są w stanie zeżreć cielika. Są sprytne. Nie lubię używać trutki. Lepiej tam pojechać. Pogodą z tragerem. On zawsze się przechwala, jak to umie polować na wilki. Ja, ale naprzód zajmijcie się płotem. Jest już śniadanie. Zaroski będzie wieczerzo. Na pewno żeś się wyspał? Nie, ale jakoś wyczimia. Może pomożesz nam z płotem? Jakiś tyłobrotny z samego rana. Adam jest od dawna na nogach. A ty żeś wczoraj niskoro wrócił do chałupy. Spotkałeś szeryfa i jego cera. Chciałeś ich spotkać, czy żeś na nich wpadł? Jedno i drugie. Żol mi ino Doli. Doli zawsze miała wzięcie u Carlusów. Ale nikt nie może liczyć na wzajemność. Czym się martwisz? Ciebie i tak nie zależy. Po czemu się, Łonia, martwisz? Spotyko się z Vincem Dyganem. To ten, co rok temu żech go wyciep z roboty? Ja, spotkałech ich u Kalahana. Trochę my się pogodali. Odprowadziłech Doli, a i ojciec przywitał mnie flintą. Dosłownie? Nie szczylą, ale było niemiło. A coś ty zrobił? Przeca znosz Doli od bajtla. Nie myślałech o Doli, ale chyba zaczyna. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy. Kincaid przeżywa jeszcze ucieczka baby. To, że się wnerwił na całki świat, nie dawał mu prawa do herestu dla cery. Masz recht, ale nie pomożesz Doli, nerwując i ojca. Nie pomyślałech o tym. Może pojedziesz jutro z chłopcami. Jadą polować na wilki. Myślisz, że zajmiesz mnie czym innym? Przeca tego chcesz. Vince! A co? Myślałeś, że to Joe Cartwright? Byłeś wczoraj u żarty i zrobił żeś haja. Bałach się ojca. Co miałach robić? Masz recht, to moja wina. Chcę cię przeprosić. Przeprosić? Ja. Dzisiaj w nocy nie umiałeś spać. Myślałech o tobie.
Nie zniesa, jak drugi raz się pójdziesz. Czekałech pod twoją chałupą, aż twój fader się pójdzie. Wiem, jak cię traktuje. Nic nie wiesz. Czuję się jak w klocce. Duży tego nie szczymia. Wiem, nie pozwala na to. Zabiera cię stąd. Chcesz tego, pra? Czujesz to samo co ja. Przeca wiesz, ale nigdy nie była ciebie pewno. Teroski możesz mi zaufać. Zobaczymy się rano. Powiem ci, kaj się spotkamy. Chcesz tego, pra? Niczego bardziej nie chcę. Ale tak się nie robi. Nie idzie tak łot, pitnąć. To prawo zakochanych. A co z moim fadrem? Podsłuchałem jego gotka i wiem, że z rana będzie zajęty. Wszystko będzie dobrze. Teroski joby dał o ciebie dbał. Marzyła o tym. Zawsze chciała z tobą pitnąć. To te same ślady, co niżej. To nie są ślady kojota. To całe stado. Masz coś jeszcze? Coś wielkiego. Jadymy dali za tropem. Tylno szłapa, rozerwano. Wilki nie dałyby rady go przeciągnąć. 2 albo 3 załonaczyły mu droga, a największy z nich chycił go za szłapa. My je przepłoszyli. Nie zdążyły się pojeść. Nie jest dobrze, będą atakować każdą samotną sztuka. Co Teroski? Ja opowiem ojcu, co się stało, a wy pogzujcie do Tragera. Może nam pomoże. Dobry pomysł. Pojadymy z Tragerem. Łostowcie, pora wilku w dumie. Bołach się, że nie przyjedziesz. Przecarzech obiecywał. Tak długo, żech czekała. Ktoś cię widział? Nie, miałach szczęście. Wczoraj był napad na bank. Ojciec pojechał za złodziejem. To miałaś ganz szczęście. A kaj pojechali? Nad przełęcz Fel. Nie chcemy wlecieć na twojego fadra. Chodź, jadymy stąd. Im dali od Mormon Flats, tym lepiej. Kaj jest Digen? Nie wiem, na pewno z Lipstone. I po co nam łona? Mamy forsy więcej niż my zakładali. Więc chce mieć kasa i frela. Mam go już powyżej pukla. Jak ta działka pokrzyżuje nam plany, to niezły numer. Napadł na bank i Teroski uciekł z cerum szeryfa. To zabawne. Jeszcze śmieszniejsze jest to, że Zaroski stąd pitna, jak nie przyjedzie. Pojedziesz bez kasy? Winz jest szprytny. Mo te pieniądze w taszach przy siodle. Wyspaliście się porządnie? Całki czas są my na koniach.
Gibko jeździsz. Starumy się. Starejcie się bardziej. Nie gapcie się na mnie i no szukajcie śladów. Jedźcie na zot i dobrze się dziwejcie. Jo pojada tam. W tamtym kierunku. Pogzujesz są? Tak będzie szybciej. Jak coś się stanie, to szczylejcie. No chyba, że nie umiecie trzymać giwery. Pójdźcie, zrobimy jak nam kozą. Jademy. Kto to? Pościg. Pracujmy. Gadałeś, że pojechali w drugą stronę. Ja. A był tam mój fader? Rozdzielili się. Albo cisną na zot. Wiele ich było? Nie wiem. Mój ojciec? Daj mi pokój z fadrem. Gadałeś, że się mną zajmiesz. Vince, co chcesz zrobić? Miałeś się tobą zająć. I te rozki to zrobię. Pojechali się. Nie widzieli mnie. Pitomy stąd. Wiedziałeś, że tak będzie. Zawsze są problemy, jak Digen łobróca jakoś frela. To nie tako zwykło frela. To cera szeryfa. Ten napad miał przynieść pieniądze, a nie szubienica. Trzeba było podzielić forsa i pitać. Nie mieliśmy szans. Ruszył za nami pościg. Rozdzielimy się po tym. Razem mamy szansę przeżyć. Digen morecht. To Digen z tą frelą. Gadałeś, że nie ma się o co bać. Jeżeś spóźniony. Co oni sam robią? To synki. Klek, Robbie i Połk. Są moimi kamratami. Możemy chyba jechać razem. Jasne. Bułach ino trochę zaskoczono. Co tak długo? Wczoraj był napad na bank i wpadliśmy na pościg. Widzieli was? Nie. Dolly jest niezło. Schowała się, bo nie chce spotkać fadra. To tak jak te hachary, co oskubały bank. Nie ma tu miejsca na szpas. Zginął kasjer. Nie śmiejcie się. Wybaczcie. Nie martw się. Najważniejsze, co by nie złapał nos twój ojciec. Jadymy, hopy. Nie wyjadymy. Zablokowali wszystkie przejścia. Pojadymy wierchem. Jadymy. Treger. Jest tam w to. To jo, Hoss Cartwright. Siedza w chlewiku. Pyrsk.
Kupa lot. Co was sprowadza? Napotkaliśmy ślady wilków. Wilków? Zagryzły byka. Adam pomyślał, że może nam pomogesz. Podobno znasz się na tropieniu wilków. Nie za darmo. 10 dolców i zabierą skóry. Stoi. Możemy sam przenocować pora dni? Ale zapłacicie za żarcie. A jak jechaliście za wilkami, spotkaliście może szeryfa? Nie. A co on tutaj robi? To wy nic nie wiecie? Wczoraj był srogi napad na bank. Na bank? Ja. Wiem to od samego szeryfa. Coś takiego. Nic nie poradzimy na napad na bank. Za to mamy na głowie stado wilków. To w droga. Nie tak gibko, langsam. Nie zalejza tam piechty. Muszę narychtować się konia. Ktoś tutaj jedzie. To chyba ludzie szeryfa. Pomóż mu, a ja z nimi pogodą. Co ty tutaj robisz, Digan? Vince, co ty robisz? Czym cię ją? Klek i Pope, osłaniajcie mnie. Zabiera mu pistola. Co tam, Vince? Potrzebujesz wsparcia? Wy dwóch, ciepać mi sam giwery. Godą do was. Co za szczęśliwa familia. Joe, wiesz co sam się wynokwio? Digan, chcesz się prać, to ciepnij givera. Vince, co ty wynokwiosz? Zaprowadźcie ją do domu i niech nie wyłazi. Ciepnij ta pistola. Kurzej mnie dali, a strzela ci prosto w ten łeb. Potem się z tobą policza. Ty, co ty sam robisz? Mieszkam tutaj. Bracia Cartwright przyjechali prosić mnie o pomoc w polowaniu na wilki, które atakują ich krowy. Masz dużo jedzenia? Mam. Chcesz się sam przyczaić? A może lepszy pomysł? Pościg depto ci po piętach. Kto sam jeszcze je? Ino my. Nie za często ktoś przyjeżdża do mnie w bezuchu. Włazić Rain. Tyś go zabił. Kejby pitnął, to by sprowadził twojego fadra. Nie rozumiesz? Zaprowadzić Cartwrightów do chałupy. I bierzcie go stąd. Długo sam jeszcze będziemy siedzieć? Aż wam powiem. Nie wiesz co godosz. A jak się rozdzielili i zaroski w ktoś tutaj przyjedzie? Jakoś nikogo więcej tutaj nie ma. To jest jak hazard, stawiasz na jedna karta. Zaprowadźcie konie do stajni i napolcie w piecu. Zimno sam jak w psiarni.
To pitosz przed szeryfem. Wiesz, co by zrobił, jakby nos dorwał z Dolly. Wiem. Do tego jeszcze żeś napadł na bank. Łoczy Mungodo. O niczym. Co masz w tych taszach, że się z nimi nie roztowosz? Napadł żeś na bank? I co z tego? Ale po czemu? Dla pieniędzy. Za co chciałaś żyć? Zrobiłech to dla ciebie, Dolly. Chciałech, żeby niczego ci nie brakowało. I musiałeś zabić kasjera? No, hop się chciał bronić. Tym razem chyba żeś przesadził. Ja? Monforsa i Lipsta. A ty? Co ty masz? Będziesz martwy, jak ino korza mu nacisnąć dings w pistoli. To prawda. Trzeba było cię zaszczylić, jak żeś no złokrot ten pierwszy roz. Nie martw się, Hoss. Dostań za swoje. Szeryf już tutaj jedzie. Vince o tym wiedział. Jak myślisz, po co mu ta frela? Zawrzyj gęba. Dobre pytanie. Po co ci Dolly? No jak to po co? Ojczulek się będzie musiał wycofać. Inaczej teraz spotka coś złego. Pedziołek zawrzyj dziób. Nie musiał żeś tego robić. Będziesz miała gryf na kecki. Wszystko, czego ino będziesz chciała. Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Wierzysz w to, pra? To padacie, że polowaliście na wilki. Ktoś niedługo chyci pora wilków. Takich na 2 szłapach. Słuchajcie, jak ktoś sam przyjedzie, powiecie, że wynajęliście nos na polowanie. Nikt w to nie uwierzy. Znają cię. Uwierzą. Potem pojedziecie z nami do granic tego terytorium. I bez igraczek, bo będzie tutaj o 2 Cartwrightów mniej. Zaprowadziliście konie? Ja. A Kajfrela? A co ci do tego? Uważaj, bo ci ją zahabi. Spokojnie, Joe. Nie martw się. Potrzebują nos. Nie przeciągaj struny, ja? Łostow go. Można pościg pojechał na zot. Nie chcę ryzykować. Pochowajmy Tragera. Jeszcze ktoś go złoboczy. Moż recht. Trzeba wykopać grób. Bier się za robota. Jeżeś jak wilk. Nie idzie być za ciebie pewnym. Co chwila zmieniasz zdanie. Dolly?
Musimy pochować Tragera. Możemy zrobić choć Tela. Bierzcie ryle. Kto nam pomoże? Stowej. Ruchy. Dolly, pilnuj go z Klagiem. Przestań się dziewać na mnie. Niezło jest, pra? Niczego nie próbuj, bo więcej nie obejrzysz brata. Dopadniemy cię. Tak czy siak. Zacznij kopać. A ty? Ktoś musi go pilnować. Mogecie mi podziękować. Grób w Fliwiku to mój pomysł. Daj się z nią pokój. Nie jest do ciebie. Jak daleko zajedziecie? Nikt nos nie zna. My was znamy. To żaden problem. Tela pieniędzy. Codziennie byda łaził do golaca. Byda żryć i pić, aż mnie rozpuknie. Brzmi nieźle. Wiele kamratów żeś łoszczas. Nie pamiętam. Raz. 2. All right. They'll kill you. Zabiją cię za to. Ty tego nie zrobisz. Dowej mi ta Givera. You just want to save your neck. Chcesz ratować siebie i Hossa. I ciebie. I don't believe. Nie wierzę. Nobody ever did Wszyscy anything mają mnie w to życiu. Nobody Ino nie but Vince. Vince. Naprawdę myślisz, że on obrabował ten bank dla ciebie? Zrobił to ino do siebie. Postawić, jak ino mu się Don't znudzisz. say that. Nie godej tak. To prawda. You turned me in right along Oddocie with nos w him. ręce mojego fadra. Well, this is my chance to Mam live. okazję pitnąć. I'm taking it. W życiu idzie Nobody liczyć can do ino na anything but siebie. what you take for yourself. Wiesz, że to nieprawda. You don't think I'd use Myślisz, this. że nie szczela? One more step. Dej pozór. Szczelisz. To keep from going back to Zrobię that wszystko father ino, żeby nie być you nazut u fadra. Joe tried to get away. Joe chciał pitnąć. Zatrzymała go. To za kara. Zaroski się z tobą policza.
Wyzywaj kogoś swojej postury. Taki z ciebie cwaniak, bo masz Givera. Zrobię, jak będę chciał. Siadaj. Gantz, dobra robota. Real fine. Jeżdżymy druś w kółko. Nic z tego nie ma. Szeryf nie śpi, tak jak my. Kincaid jest jak wilk na polowaniu. Nie da się pokój, dopóki nie chyci Hachara. My też nie przestanemy. Pojadymy z Joe do Tragera. Można, szeryf już tam był. Reszta niech ciśnie do wąwozu. Vince, ktoś sam jedzie. Robi. Klek. Stować. Takiś mądry, to co te roski? Wiem, jak to załatwić. Co mamy robić? Ja zostanę tukej. A my? Szeryf was nie zna. Bo oni też nie. Wyleźcie do nich. Nie będę z nikim gadać. Nie musisz. Chodź im wszystko wyerkleruje. Pamiętaj, żeś no znają na polowanie na wilki. Postaram się to wszystko spamiętać. Ja, postaraj się, bo ja będę celować w głowa twojego bracika. Jak coś będzie nie tak, on weźmie i kitnie pierwszy. Uważaj na ta pistola. Hurry up. Pos? Co ty tu kiełunaczysz? Wilki polują na nasze bydło. Przyjechałem do Trackera, co by mi pomógł w polowaniu. Nie ma nic lepszego do roboty? Kajłun jest. Z rana polos zakładać wnyki. A wy co za jedne? To łopłacone chopy od polowania. Busam może szeryf Kincaid? Nie. Szeryf wczoraj z nim gadał. Powiedział mu o napadzie na bank. Szukamy tych Hacharów już całą noc. Znam Kincaida. Nie popuści. Znajdzie ich kimkolwiek są. Ryncza za to. Jakby coś było nie richtig, to dajcie znać. Będziemy się sam kręcić. Udanego polowania. Wam też. I jak poszło? Cartwright był niezły. Oni będą sam sznupać. Jak stąd pojadymy? Wy, chłopcy, możecie się pojechać w każdej chwili. Jak to? Os powiedział, że polujecie z nami na wilki i uwierzyli. Mogę cię spokojnie się jechać. Może recht. Nie napadł rzech na bank. Jo sam poluje. Jo tu wydawam rozkazy. Takie, że te roski siedzimy zawrzyci w jakiejś chałupie. No to zostańcie. Za roski będzie tukej szeryf, ale jego tak łatwo nie da się scyganić. Vince, ja się go boja. Jo chce już jechać. A ty czego się boisz? Przecież masz dużo pieniędzy. Vince się z tobą zaopiekuje. Zawrzyj się, Joe.
cash for a whooper, I'll leave without a dollar of that gold. Well, I'm not going without my share. Vince, I want my cut. Are you listening to me? Słuchajcie, każdy dostanie działka. You're gonna get your cut. Yeah, you boys. No jasne. I każdy z was będzie dyndać. You hanging from a tree. Pamiętasz ten srogi dąb? Uczy mnie ze Czech. Oh, heck yes. Digen też się zmieści. 3 of them and room for digging. Stop! Przestańcie. Stop talking that way. Oh, you didn't think it was gonna A co ty się wyobrażasz, Dolly? Trying to be decent, you Półek do was dobry. Połk, skończ z nimi. Yeah, go ahead, Poke. No szczylej. A posse- Pościg za rozkitukej będzie nazot. Kincaid ma słuch jak wilk. That's what I Tak hear. go dają. What about it, To Dolly? prawda, Dolly? Better Ty chyba wiesz najlepiej. Przestań, niech oni skończą. Let them stop it. Nieważne, I'll do it myself. sum to You're zrobię. not gonna kill anybody. Nie szczelisz. You got a long Masz way przed to sobą go. kawał drugi. You can't- A bez nos znikaj nie trafisz. You never was any good, Dave. Ale z Never ciebie a day in your partacz. life. My możemy stąd się pojechać. And I'm going to. Jo jada. Stop me. Nikaj nie jedziesz. What's real nice- Ale masz fajnych kamratów, Dolly. You cut. Ty, Cartwright, wiesz wszystko. don't you? I don't care what you Godaj co want. chcesz. Jo i tak ostana z Vincem. Now you listen to me. Ciepnij ta Givera. Goes the border, boss. Wait. Ka jest reszta? Uważaj. I've been asking for this for a long Czekałeś na ten moment. All right, that's enough. Styknie tego. Spadumy. Tam ci na pewno słyszeli strzały. Come on, Dolly. We Jadymy, Dolly. What about Paul? A co z ojcem? What are you worried about your pop? O niego się We martwisz? can't just leave him. Nie możemy go tak ustawić. Czego tego chciałaś? Zbieramy się. Plague. See, Bier połka. Roby, you A ty miej pewność, że Cartwrightowie nie pojadą za nami. Come on, Dolly, ciśniesz albo nie? Are you coming? or- Dolly, Yeah, sure. pójdzie. Taki typ jak ty, to je dla niej marzenie. Come on. Pójdź, Dolly. You know your father. Twój ojciec miał recht. Nie jest rzeź nic warto. That's right, Jim. Ja, masz recht. Nie jest rzech nic warto. Nie dla ciebie. That's the way I like I it. niech tak zostanie. So long, you No to czymcie się. I didn't do Nic rzech nie zrobią. Dad? Fader, będziesz żył, ale mało brakowało. The money. Mocie te pieniądze. Did you get it back? Nie zdążyli nic udać. Kamraty Digena siedzą w ciupie, a raczej to, co z nich zostało. Trev? Nie chcesz wiedzieć, co z Dolly? Była przy ciebie całki czas. Uciekła z takim hacharem. Po czemu? Może myślała, że może ją w życiu. Myślałeś, że goniołech tak przez ten napad na bank?
Jak się dowiedziałeś, że pitła... Ben, nie wiesz, jak to jest wychowywać cera. Raise a girl. No, Nie wiem. guess I don't. Ale wychowałeś 3 synków. Bajtle czasem potrzebują uczucia, zrozumienia. Dołeś to, Dolly? Nie. Ojciec cię proszą. Dolly, być cierpliwo. On cię Gans potrzebuje. A ty, mój drogi, jak będziesz chciał przyjść w Bezuchu do Tyfreli, zapytaj się naprzód u ojca o pozwolenie. I coś mi godo, że je dostaniesz. Nie zwlekaj z tym, bo mogę cię wyprzedzić. No nie. Jednego amanta już mamy. Pater, jak ty żeś się uchował w tej familii? Nie mam pojęcia. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.